Dumelang bomme le bontate le lona bana beso hohle moo re shebaneng le hona teng tshebeletsong ya rona ya ka mehla ya ka malapeng a bo rona. Kajeno re bala Psalm ya 90 re ntse re tswela pele ka yona. Mo re badileng kajeno jwalo ka ha ile tatelliso ya ho tloha mo re tlohang teng temaneng ya pele moo re neng re bontshwa ka boholo ba Modimo le ho fokola ha rona batho. Mona Moshe o kopa Modimo hore ka ditshiu tseo ba di phetseng kwana Egepeta, le a hopola bana beso haeba re balang lentswe la Ntate Modimo mo hore le a tseba bana ba Egepeta, bana ba Israele ba ile ba phela ka bohloko ka dilemo tse ngata Egepeta, empa Modimo a ba lopolla teng. Ba tsamaya hara lefella, ba tsamaya ba fumana ho sotleha hona teng lefelleng. Jwale hona tje ba fihlile moo Modimo a neng a ba batla hore ba yo fihla teng, e leng lefatshe la Kanana. Jwale mona Moshe o rapela Modimo hore ka ditshiu tse ngata tseo re di philitseng ka ho sotleha, Morena Modimo hona tjena o ko re rekolohele, re ekeletse ditshiu tse ding tse ngata, re phela ka boiketlo. Mme taba kgolo ke ena wena ngwaneso, mona Moshe o kopa hore Modimo ho iketleng ha bona a atlehise mesebetsi ya bona. E le wa utlwa mona mo ba fihlileng teng Kanana, ha ba re jwale re fihlile Kanana jwale re dutse fela re rapela manna a tla theoha lehodimong, empa ba sebetsa hobane manna a ile a fella mane felle moo Modimo a neng a ba fepa teng. Mona ba sebetsa ka matsoho a bona hore ba tsebe ho phela. Jwale ba kopa hore Modimo boiketlong ba bona ba sebetse, mme mesebetsi ya bona e atlehe. Le wena ngwaneso, mantswe ana a bueng ke Moshe ke a ka buang ke wena, ke a ka buang ke nna, hore ka dilemo tse ngata tse seng ke di fitile, Morena Modimo ke di phela ka hara tlokotsi di ngata tse re di phelang tsa lefatshe. Empa hona jwale Ntate Modimo, ho tsebeng ke amohela lentswe la hao, mme ke etsa ka lona, ke kopa o nkekeletse bonus ya dilemo tse ding tse ngata, mme ke phela ka boiketlo. Mosebetsi wa ka o ko sebetsang o nkatlehele, ke tsebe ho bona kgolo. Shalom aleikum.